mis en garde à la niche et à sa chiourme. Nous écrivons et déclamons pour tous ceux qui veulent sortir de l'ordre de ce monde de matière noire, et contre ceux, le grand nombre, qui l'ont définitivement accepté. Et si, parmi ces derniers, certains ne s'intéressent qu'aux friseliers émotionnels qui roulent à la surface abrutie des choses, et cela dans le béatisme de la langue, en proie à toutes les circonvolutions d'un certain étiage de la littérature à maintenir pour les siècles des siècles passés et à venir, alors, pour cela, il faut dégager et s'éloigner de ce théâtre de gouffre que chaque poème ouvre dans la conscience. Ici, il s'agit de crever la langue afin de retrouver les dernières particules de lumière originelle qui réembraseront le brûlot de la naissance des mondes. Et c'est tout, José Galdo. L'urgence crématoire. Dans un bûcher d'espace se consume la charogne humaine. Un état de triangle de cendres. Pitoyable retour de flamme dans les roues où la canne désigne un point ultime de brillance. Focalisé, l'être de feu ne respire qu'à peine. S'il souffle, il s'éteint. Et un feu mort est une charogne de plus, délaissée par la crame.
dans le vif d'une terreur d'organes, s'empilent les talardés en fièvre d'équarrissage. S'ils s'enterrent et frôlent la lave, c'est en transe de grésillement qu'ils achèvent leur cycle d'enfermement. Seul un grand feu d'espace, qui est un cerveau né à lui-même, en permettra la mutation en tournoiement de four interne. Transparente et dédoublée, des masses de larves carnées s'abouchent à l'invisible, reformées autour des poches de douleur. D'être manipulées en forme régurgitée de lentes danses enfiévrées, anograniques écorchés touillent la braise, baisent la mort, qui de sa fente laisse écouler notre feu ressuscité. Ainsi, de feu en larve, de lave en terre, des milliers de cerveaux renaissent de la cendre. Décrassés de la suie, de la boue, de l'enfer, et débouchent dans des chantiers de langue, un ouragan de sphères. La nuit alentour, déchirée par les foudres, met en relief les formes, les gangs et les mondes. Le triangle des têtes, à l'aigu des phobies, fixe la bête déloquée de ses mortelles concrétions. Comme une guerre déterminée à pulvériser ses gosiers. De fixité en minéralité, la bête bascule dans le gouffre d'un sang de haine momifiée. Dans son bouche, elle ne bouge ni ne s'endort. Dans le maintien, en douloureux effort, de qui s'y risque va s'écorcher. Une danse de langue, une danse de fer,
C'est tout le dilemme de la chair. La violence du corps, c'est la fureur à l'extrême des langues, des gorges et des souffles. Réveillez le guerrier des flammes, qui compense sa perte d'âme par le fourbissement des armes au noyau des charges de foudre. Lorsque le tout s'annule et bascule dans un grondant de déraison, de porcs de terre vénéneux, de grandes gorges de jadis, où crie l'enclume, des forces basculées, entraillées par section en lanière de salaison, dans la cryogénie des mondes et des formes pulsées. Grand bordel de viandes inversées, sous les masques et les boucliers de la torsion des gueules. En hurlements cramés, crève le cercle à viscéralité, où les démons s'emparent de la pensée à rage et outre pour crime de verticalité. Venger la terre, manger sa mort, enfouir sous les gravats d'orage, le suivre des esclaves d'angoisse, le rictus haché, brûlé, du centre irradié en air bouleversé, des multifaces opposées, où nuit et lune, et crânes encagés, choquent l'ossoir et font gicler le sang. Les crocs, le foutre empoisonné, où la nuit loque à loqueter rangée d'acide des forêts, des ouïes, des dômes et des contrées. Pousse l'orage, crache l'orage, pousse l'orage, pousse l'orage, l'orage. Ne laissez pas traîner vos morts, mangez-les jusqu'à la langue. Lente de l'agonique décérébrée, marquée des fers et martelée, voici la fin des mondes. Certains êtres, encore véloces, tentent une vitesse de mutation dans l'outrepassage à l'état de mendication. Cela palpite, comme à l'ère de la guerre des nerfs.
Cela souffle encore bruyamment. Malgré l'atrophie du trop de face en force. Cela stridule à l'ultrason dans un gouffre des gorges ultimes, un ébloui de foudre interne. Cela s'étreint, se dévore. Masque, tout ce qui ronge, rampe, reflue, régurgite le néant blanc géant, ferraille de sa cage. Cela bombe les gueules d'ombre à la hache de conscience pour en ouvrir le bloc de terre et dégager de la lumière de cette matière de choc. Ainsi, de bloc en terre, de terre en dévoration, les cerveaux en lambeaux de mots, malgré les états contraires et la menace de damnation, s'engouffrent entre les trous d'espace pour renaître de la dépasse en force d'insurrection. Merci.